Malɛ kɛ run waŋ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok naath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa 9 ɛmɛ bia rɔɔdun pal piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia liɛŋdiɛn nhɔk. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 18 kä pay in rɛwdɛ ruɔ̱n 2018. Kɛ nhiam dee kɔn la̱r ni tɛth lɔaac Nuäär of Canadian. Nɛy ti kɔn ti jäl kɛ nyimaar ni Tabitha Nyabiey Malual. Nɛy tin ci wä demonstrate kɛ kui̱ gut kɛ mi la cɔal i̱ gatdee da̱k tin wa thuɔ̱k lat wi̱i̱ caarä. Nɛy tin ci volunteer kä Canada tin wa gatdee da̱k ciötdɛ kap nhial ɛn ɣöö ɛ gatdee da̱k ca murder. Ɛ nɛy ti murder kä regime of Salva Kiir Mayardit. Nɛy ti ci thil mi lät kɛn ɛ bat nakä ni citizen ni ɛ kɛn. Dee yɛ la̱r tɛth lɔaac yɛn group ɛmɔ mɛ ci wä raar kä Canada mɔ kɛ ciöt gatdee da̱k Lampua̱a̱r kä ɣöö ca bi näk. Kualɛ la̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk kɛ innocent person. Ɛ nɛy ti cuäär, ɛ nɛy ti mi̱eth, ɛ nɛy ti thil luɔt, ɛ nɛy ti ley duaar ti ci Junub Sudan ëë cakɛ yiëth kɛ ciötdɛ kɛ more than 20 years ci kɛn ɛ bi cuɔt piny to zero. Dee la̱r i̱ yɛ tɛth lɔaac yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Lät tɔ̱tɔ̱ kɛ kä lät in kualɛ go̱r i̱ dɔ̱ŋ dee kulɛ la̱t ɛ kɛn ji̱ SPLM-IO local chapter i̱ diaal tin ca kuany wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Bat ɛ tämɛ cɛ kulɛ pa̱k ci kɛn kɛ lät kɛ lät tɔ̱tɔ̱ guic kɛn i̱ wäŋ kɔn guic kɛn i̱ te ni kɛn tiecnikiɛn ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn wä raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci kɛn wä raar kä office ni nɛɛni diaal. Derɛ kulɛ pa̱k i̱ di cia kulɛ volunteer yɛn Nuääri kɛ ciöt wurɛ mi yual i̱ gatdee da̱k. Ɛ jɛɛn ɛmɔ. Dee la̱r yɛ tɛth lɔaac gua̱thnikun diaal yɛn nɛy tin ci volunteer kɔn ɛ kɔn ci guic ni kɛ kɛ leader ti̱ti̱. Bikɛ nyin kɔn yar bi kɔn thuuk kɛ ciötdiɛn kɛ ɣöö ca nɛn ci kɛn min daan nɛn la proposal kiɛ job assignment diɛn ci kɛn ɛ nɛn. Kɛ yɔk kulɛ wä lät jɛ kɛ yɔk bi kɛn wä nɛn ɛ ci la̱t amac i̱ ji̱n ti̱ti̱ kɛ nɛn ɛ ba kulɛ lel di. Ci kɛn wä raar kä Washington, ci kɛn wä raar kä Ontario kiɛ dhɔr ɛ la cɔal i̱ Ottawa. Ci kɛn wä raar kä Melbourne kiɛ Victoria, ci kɛn wä raar kä London kiɛ Norway. Kä tin canɛ kulɛ kuany la kua̱r kä SPLM-IO. Tin ci wut mi cɔal i̱ Riɛk Macar Teny Dhurgon kɛ ka̱m kɔm i̱ yɛn i̱ kua kɔm lead i̱ bia ruac kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, they don't do nothing. Guic kɛn i̱ wäŋ nath. Wä ni kɛn a dhɔt tin a yɛ bɛl tɛ thaar nɛy rɔ ba ku lel, ba ku lel di. But a jɛn wä ci kɔn bi giɛp bap kɔn nɛy diaal in ŋa̱cnɛ jɛ thuɔ̱k i̱ jaak gua̱a̱tdɛ kɔn nɛy diaal in ka̱n kuany a la kua̱r. La̱nɛ mɛ nhɔk kɔnɛ, la̱nɛ mɛ luäŋ kɔnɛ. Kɛ ciöt Nuäärä, kɛ ciöt nɛɛnɛ te naath. La̱nɛ jɛ kɛ ciöt gatdee da̱k. Kɛ ɣöö innocent person mi cɔal i̱ gatdee da̱k ciɛ wak mɛni ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti cuëërä rɔ. Ɛ ɣöö ca dee näk. Ci lɔcdä tɛɛth yɛn ji̱ Canada tin ci wä raar kä Ottawa. Kɛ ciöt gatdee da̱k wä yɛn la̱t kumɛ Canada ɣöö nak kɛ ram mi innocent. Ɛ nɛy ti cuäär, ɛ nɛy ti mi̱eth. Ɛn jɛɛn ɔ. Ciɛ lac ɛ ca la̱th ɛ kɛn kä dhɔr ɛ la yual ɛ tɔ̱ puɔ̱t kɛn ɛ mi la cual i̱ Nyɔtoor ɛ ji̱n i̱ ba nyɔk ɛ kɛn. Ɛ ji̱n i̱ bikɛ rɔɔdiɛn nyɔk. Mislead ɛn ca wut ɛ yual ɛ Duer Cuɔl Kuɔr ca mislead kɛ jɛ ɛ Go̱o̱ny Cuɔl mi thia̱a̱ŋ kɛn ɛ Liec Ba̱ny Kɛt. Kɛ Nuäär Kuɔn. I̱ ji̱n Duer i̱ banɛ gat i̱ wä juɔc raar kä Nyɔtoor i̱ bi kulɛ wä nyuur kä, i̱ bi kulɛ wä nyuur kä Mɛndɛɛŋ. Ruac a la̱t kɛ gua̱ndiɛn ɛ Taban Dɛŋ Gai guiɛ yɛ ya bi nyɔk ɛ kɛn. Ku Taban Dɛŋ Gai bɛ wä rom kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ni duɔ̱p yɛy lɔk kɛ yiëër ɛn thɔ̱ŋ ɛ kɛn group ɛ yi wä. Ci liɛl liɛn ɛ bi nyɔk. Cakɛ nyuɔ̱th mi riɛk ral kuɛt. Cakɛ nyuɔ̱th mi riɛk ral kuɛt. A la̱r yɛ gua̱a̱. Cikɛ la̱c la̱c in thɔk. Ɛn jɛɛn ɛmɔ. Ruac ma jɛ ruac in dee la̱r yɛ wä nɛnɛ. Mi lät di Nuäär kä mi jiääk kä thilɛ mi cɛ lät kä ji̱ la liɛl lua̱ŋ ŋɔth ɛ gua̱a̱. A bi lɔc na tɛɛth. Ci lɔc ɛ tɛɛth kɛ White Army. Mi te ro̱o̱l Gaa-jiök, mi te ro̱o̱l Ji̱käny. Kɛ mɛn cia lät kä gatdä te te rɛɛk kä kuac luath thua̱a̱n. Guɛcä jɛ ci liɛl liɛl rɔ bi nyɔk ɛ bä raar ro̱o̱l naan mɛ guɛcä guɛcä jɛ. Ɛ jɛn ruac mi ruac dee pek thi̱n. Mi lon wä lanɛ mɛ luɔ̱ŋ kɔn ci kɔn thil power. Ci leader kɔn tin ca kuany ɛ Gat Macar, they are not doing nothing. But guɛc kɛ ni wäŋ kɔn. Gul ŋɛ rɛ ɣä nyin ŋɛ lɛr kɛn ɣä yik gul kɛɛl ni lɛr kɛ. Here we go. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ ɣän Peace ba nyɔk kɛ loc thi̱n kɛ kɔr juɔkä. Alo peace ɛn ca däk kɛ kɛn gaat tin cueer tin te kä Jubɛ te ruac ala wee yɛrɛ mi ɣöön kɛn country, yɛrɛ mi ci kɔn diaal te kä country kɛ kɛ kɛɛl. Ci kɛn peace ɛn daan ca däk kɛ kɛn, but bi na loc rɛc kɛ next week, which is the next Friday. Bi na loc kä peace ɛ nyɔk kä ba tin diaal ti kɔn in ci da̱k kɛ peace pan kä jɛ ba kɛ wä nyɔk kɛ mi kua kɛ resume ba kɛ lat. Ɛn bɛ dämaar mi cual i̱ Tuut Puɔ̱diɛɛt mi ci nɛy däk piny kɛ gua̱a̱th bäär ni mëë ben nɛy ro̱o̱l United States of America. Kä nɛy rɛ mi nyɔk kɛ nin, but cä wä liŋ dhɔr mi la cual i̱ Hawaii kɛ ɣöö jäl kɔn ɛ gua̱a̱th kɔn Nuäärä. Raan ɛ ka̱c raan yiëë bɛ luny jɔk, cɛ bi luny jɔk bä räth. Lo thilɛ ɣöö ti kɛ US, kɛ thilɛ ɣöö ti kɛ Europe, kɛ thilɛ ɣöö ti kɛ Canada, kɛ thilɛ ɣöö ti kɛ Australia. As well as thilɛ ɣöö ti kɛ dhɔr la yual Africa bä. Jalɛ thuɔk thuɔk. Ɛ jɛn bɛr jal kiɛ jal bɛr. Mɛ ci kɔn no̱o̱ŋ ni ro̱o̱l ɛmɛ ɛ jɛn. Dämaarä Tut Pädiɛt cɛ wä liŋ bɛr mɛ la cuɔlɛ Hawaii. Mɛ yɛ wä liŋ ɣɔɔ te rɔw kɛ naath te nɛc rɔ radio mi ca lɛpɛ ci bɛ rɔɔn bol ci Tut Pädiɛt a lar ɣän bɛ ɣän yio̱w ti kuɔt ɛ yor piny ɛ bɛr ɛ mɔn. Ɛ bɛr ɛ mɔn ni cä rɔɔd ɛ pär mith kɛ jɛ. Tut Pädiɛt, my best friend, jac nɛy dhɔr mɛ la cuɔlɛ New York. Kɔn ɛ jɛ back in 1994. Gua̱n Nyadimɛ. Gua̱n Cäŋ Kuɔth ɛ jɛɛn ɔ. Ɛ lɛ wi̱c lɔcdä tɛɛth kɛ ji̱. Gua̱n Nyadimɛ kä Gua̱n Cäŋ Kuɔth. Kɛ yio̱w ti kuɔr in ci rialikä kɛ pay ti bia yuri naath International Radio America. Derɛ wä la tɛ luaac mi di̱i̱t mi tetdɛ Tut Pädiɛt kä Thiäŋ. Tut Pädiɛt ram kɛl kä Thiäŋ, Thiäŋ li̱t inan te thok waŋ wän mɛ thiek kɛ yi täŋ. Mi la wä ya dhɔrɔ dee mi rɛt ɛ jäŋ mi bɛ tɛl lac. Here we go. Tut Pädiɛt. Ɛ jɛn ɛmɔ. Bɛ dämaar mi la cɔal kɛ Thaiman Waldiw Ga̱a̱y Kui̱ Bo̱th. Thaiman Waldiw Ga̱a̱y Kui̱ Bo̱th. Gat kua̱ŋ nɔ. Cɛ Naath International cɛ nyɔk ɛ muɔc kɛ yio̱w kä Canada. Ma gat gua̱a̱c lɔ tɛɛk. Ɛ jɛn ɛ kua̱l a lar ɛ yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱r kuɛ gua̱a̱th ti yɛn thi̱n. Naath International Radio mi dee kulɛ kɔn lo̱ŋ ni ciöötkun thi̱n, but wä yɛn ɛ liɛk. Ci ri kɛ kak mɛ ya pith kɛ bɛl i̱ ci tuak kɛ cien dup. Ɛ cien dup kac dhɔr ala cɔal kɛ dhek dhek mi dan. Kɛ wa yakä invite. Yakä yɛ wä bia piɛth ɛ kak gua̱n thutdiɛn. Yakä yɛ wä ŋam bɛl i̱ nyiti. Yɛ wä jiɛn yɛ wä piɛth ɛ kak bɛl in ci tuak. Cua bɛl in kä tuak a farar ma ju kak te yi kak. Ci kak bɛ raar kɛ more than ci kak dial wa. Ya i̱ cien dup ɔk däk däk. What wrong with this guy? Ɛ jɛn. Mi lun wec lɔc tɛth gat kuaŋ nɔm. Kɛ yio̱w ti kɔn yuɔr piny kä Naath International Radio. Thaiman Waldiw Ga̱a̱y Kui̱ Bo̱th. Kä Cäŋ Ko̱o̱r. Kä Cäläŋ. Dhɔr mi la cɔal kɛ Kap Kɛw. Here we go. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn bä dämaar kä dhol Ciɛ Nyathol, my best friend. Ɛ lar wun mɛ yual i̱ ba ŋi̱i̱r a dee yɛn Ciɛ Nyathol la lɛ yɛ ɣä lɛny nɛ räm wä kuɛ yala. I have no idea. Dämaar Kɔc Wäl Ga̱a̱c, dämaar Kɔc Wäl Ga̱a̱c dhɔr bi la cɔal i̱ Canada. Cɛ Naath International yuɔr yio̱w ti 100 Canadian. Cɛ yuɔr yio̱w ti 100 Canadian. What the hell is going on down there? Ma yi lɔcdä tɛth, dämaar Kɔc Wäl Ga̱a̱c. Kɔc Wäl Ga̱a̱c kä Ciɛ Nyathol. Lɛlɛ ni jɛ kɛ nɛy la ram wä kuɛ yala. Here we go. Ɛ jɛn ɛmɔ dämaar Kɔc Wäl Ga̱a̱c ci lɔcdä tɛth. Kɛ wä ci Naath International Radio America ciɛ nyɔk kɛ muɔc kɛ yio̱w. Kɔn banɛ nyimandan banɛ nyɔk kɛ lät tɔ luaac ɛ nyɔk Nyawut kɛ mi di̱i̱t mi la cɔal i̱ Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ kä Lɔw. Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ kä Lɔw kä cieŋ kä Tut ciɛ ma dɔni. Banɛ jɛ nyɔk kɛ lät tɔ luaac mɛ la ɣän ya jiök ɛ 50%. Cuarɛ jɛ guic ɛ ithi 50%. Ɛ one of the biggest number kä 10% ni diaal la latkɛ. I̱ ci nya Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ i̱ ciɛ 50%. Cɛ kɛ yuɔr piny kä Naath International Radio America. Cɛ yɛ kulɛ ka̱m 35% yɛn Nuääri. Ruacɛ kɛ percent yɔ, cä ruac kɛ ŋa̱tni. Ruacɛ kɛ percent, mini 50%, mini jɛ duel guec rɛy yio̱o̱ni. 50% mini kɛ duel guec rɛy yio̱o̱ni ti 16,000. 50% mini kɛ ŋuɔk rɛy yio̱o̱ni ti 16,000. Bi wä lɔ ŋa̱c kɛ what kind of man. Mi yɛ nya Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ kɛ yuɔr piny. Ni duëël Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ bi bɛɛr tɔ̱ raar ro̱lun. Ɛ jɛn ɛmɔ. Bi nɛy nyɔŋ ni ji̱ kɛ lät tɔ̱ luaac kɔn ji̱ Naath International Radio America. Yɛn Nuääri a yɛ ka̱m 35 ɛ nyɛ duëël. Rɛy yio̱o̱ni ti 16,000. Cɛ yio̱w ti ca mit cɛ 50% cɛ nyɔk ɛ kän ni la jɛn kä rɔaadɛ. Nyɛ dilä. Nyɛ Nuäärä mɛ bumɛ tet. Bumɛ yɛ riɛk ɛ dey nyɛ duëël Ga̱a̱c ɛn jɛ dee lar yɛn ɛmɔ ci lɔ tɛth. Man Charles Deng. Man Charles Deng Junior. Kä Ciɛlɛŋ. Here we go. Kɔn banɛ dämandan, banɛ thuk, banɛ dämandan ni Panɔm Thɔr, Panɔm Thɔr. Kä another side kä Wadu in ca kuany, Panɔm Thɔr in ca kuany kä kui̱c in dɔ̱diɛn kä Wadu. Kä ŋän kä Waw Tɛny. Ba lath kuäärä dee mëë ca kuany kɛ jɛ last month. Kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3. Dämandan ni Panɔm Thɔr in ca kuany kui̱c in dɔ̱diɛn kä Ciɛ Waw Tɛny. Ciɛ Waw Tɛny kɛn Ciɛ Waw Tɛny kä Maiwut. Bia ni naŋ kä luɛɛl teth a cuat. Dämandan ni Panɔm Thɔr ba lath kuäärä mëë ca kuany thi̱n kä Wadu in dɔ̱diɛn kɛ cäŋ kä 3 kä pay 3, 2018. Dhɔr a la cɔal kɛ Omaha, Nebraska. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn bä lat yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath ɣöö canɛ wä wi̱i̱ ca̱rä. Ruacnɛ kɛ ciöt Gatdɛ Dak kɛnɛ innocent diaal.